Anɛam. Mselxir fell-awen. Lɛeslama-nwen. Nekni d inexḍaben. Neɣ wagi d axxam n Nawal? Ih, d axxam n Nawal. Kecmet, mreḥba yes-wen. Ad ig Ṛebbi ad tsellmeḍ. Ṣaḥit. A yemma, nihni akka mi sliɣ, nihni d-yewwḍen. Ahat d nutni. Ur ttagad a yelli, ad tɛeddi akken ilaq. Ncallah a yemma. Ṣaḥit a yelli ɛzizen. Ala kemm i sɛiɣ. S teɣzi leɛmer-im a yemma. Mi ḥaza pa yelli. Imi tenniḍ a gma, nusa-d ar lxir, nusa-d ad ken-naseb. Mreḥba yes-wen, lɛeslama-nwen. Nekkini d xali-s n teqcict. Ahat yeḥka-yawen-d mmi-twen ɣef baba-s. Yeḥka-yaɣ-d, neẓra taqsiṭ. Umeɛna neɣ yemma-s tella? Ih, tella. D acu kan, deg wasmi tferq d wergaz-is, tuḍen ciṭuḥ. Ad s-d-yawi Rebbi ccfa, ncallah. Umeɛna taqcict ilaq ad tt-nẓer. Ncallah. D acu kan, keččini ur yebɛid ara wudem-ik fell-i, yella anda i k-ssneɣ. Yezmer lḥal. D tidet, ttemcabin akk medden. D tidet. Smeḥt-iyi kan. Smaḥ, smaḥ. A Nawal! A Nawal! Merḥba yes-wen. Mselxir. Ahat yebɛed ubrid kra, neɣ xaṭi? Akka, cwiya kan. Merḥba yes-wen. Mɛaz Rebbi. Ḥamid. Jeǧǧiga? Jeǧǧiga. Ḥamid, mačči d argaz n weltma abrid amezwaru. Tagi d Tiziri. Rǧut, rǧut. Ur fhimeɣ acemma nekkini. Tiziri d yelli. Tiziri a Ḥamid, ih. Teǧǧiḍ-tt d tamecṭuḥt, attan tura d tameṭṭut, Allah ibarek. Amek a baba? Amek akka tagi d Tiziri d yelli-k? Tagi isem-is Nawal, mačči Tiziri. A Tiziri, d nekkni kan i s-yessawalen Nawal. Tagi d Tiziri d yelli-k. Ay Ḥamid, acu txedmeḍ deg yelli-k-nni? Ay Ḥamid, acu txedmeḍ deg yelli-k-nni? Terwiḍ ddunit-is! Terwiḍ ddunit-is! Acu txedmeḍ, acu txedmeḍ deg wanddar? Acu txedmeḍ?